Hello, nyob zoo na, nyob zoo rau txhua leej txhua tus yom, nyob rau tag kis sawv ntxov ne yom cov phooj ywg sawv daws. Hnub no ces kuj yog tias hnub 24 yom, hnub tsum nyiaj na, hnub 24 ntawm 3 hlis Hmoob sab Nyab Laj hais tias lub hli 130 no yom cov phooj ywg sawv daws. Kuj tias tseem ntev ntev tsis tau los ua video rau sawv daws saib lawm thiab, ces hnub no kuv yuav thaij me ntsis video tias los txog ntawm peb tsev Hmoob, kuv tsev neeg rau niam thiab txiv, los kuv poj niam me nyuam rau sawv daws rau nej cov tau saib ne, nej tos tos thiab. Ua ntu zus nej kuj caum caum kuv thiab, ces zaum no kuv ho yuav thaij me ntsis coj los tso rau saum YouTube no, tom qab peb ho tau saib, me tub me nyuam tau saib. Ces li ntawd ces kuv yuav thaij tias hnub no yog ib hnub kuv tias zoo, ntawm lub hli 130 ces rau qhov tias yawm yij thiab tus muam nkawd kuj caw caw thiab tos tos niam thiab txiv nkawd, ces niam thiab txiv nkawd tseem nyob pem no na yom, ces hnub no nkawd yuav mus tsham tus muam thiab tus yawm yij saib tus muam tus yawm yij puag pem Laus Kais no na yom, ces hnub no yuav nrhiav tsheb, yuav cia niam thiab txiv nkawd mus ntsis teb chaws ua si ib ob kaum ntau hnub pem Los Kiab mam li los no na yom. Nom tswv qhib kev lawm ces xyoo no yuav cia niam thiab txiv nkawd mus ntsis teb chaws ua si rau qhov tias nkawd kuj laus laus lawm thiab. Ib qho los kuj ob tug yawm yij thiab tus muam los nws kuj tos tos thiab, ces hnub no yuav cia ob tug mus pem no yom cov phooj ywg sawv daws. Ces zaum no kuv li thaij tso nej xauj tias zaum no peb yuav tsum npij tso ib pliag no yuav mus thiab no yom cov phooj ywg sawv daws. Li los nej cov phooj ywg sawv daws ho pab pab caum pab txhawb txhawb nqa kuv ntawm kuv niam thiab peb sawv daws, kuv txiv peb sawv daws peb. Zaum no niam thiab txiv no na yom, ces peb cov me tub me nyuam sawv daws nyob no thiab ces niam thiab txiv kuj nyob ntawm no thiab, kuv poj niam thiab na yom. Ces zaum no lawv yuav thaij ib npaij video ces laus laus thiab ces kuj thaij tseg peb sawv daws tau saib, tham tias nram qab yuav mus no. Ua li niam thiab txiv, hnub no neb yuav mus xyuas ob tug no ib yam saib neb puas muaj lus dab tsi hais rau ntawm no. Xyoo no teb chaws qhib kev lawm ces wb yuav mus xyuas tus ntxhais tus vauv pem Los Kais. Nim no wb yuav mus saib tus ntxhais tus vauv na, hais rau sawv daws ho pab nrog wb saib ib npaij video no. Hais ua li os. Seb kawg na, hnub no niam, kuv niam tus no na yom, kuv niam ces niam kuj laus laus kawg thiab. Ua li txiv, hnub no koj yuav mus pem ub no koj ho puas muaj lus dab tsi hais? Tus no kuv mus xyuas tus ntxhais tus vauv pem Xi Maj Kais. Vauv tus ntxhais pem ob peb hnub los. Hnub no kuv txiv nws yuav mus xyuas tus yawm yij pem no yom, tseg nom tswv kaw kev tau muaj peb plaub xyoo no tsis tau mus ces hnub no tus muam tus yawm yij qhib kev no ces yuav mus no na yom. Ces ib qho los kuj yog ob tug cawm cawm thiab, ho xyoo no los kuv kuj cia ob tug mus ncig teb chaws ua si thiab no na yom, phooj ywg sawv daws na yom. Ces nej ho pab caum caum thiab, ib pliag kuv pab nrhiav tsheb ho kuv yuav mus tso ob tug mus thiab na. Poj niam na yom, ces li yom, hnub no niam thiab txiv nkawd yuav mus no, ib hais uas koj kuj hais li cas thiab, koj xav cas xwb, koj xav tias kom niam thiab txiv nkawd mus nrog nkawd nyob kom ntev ntev hnub ob peb hnub nkawd los los koj hais lus nyob zoo cov kwv tij phooj ywg sawv daws thiab. Nyob zoo os cov kwv tij phooj ywg sawv daws, hnub no ces no yog niam thiab txiv nkawd, nkawd yuav mus xyuas ib tug muam no, tus muam pem Los Kiab no, teb chaws xyoo no lawv qhib kev thiab ces wb kuj zoo siab cia niam thiab txiv nkawd mus thiab. Niam thiab txiv nkawd mus nrog ib tug muam nkawd nyob los nkawd mus nyob kom dhuav dhuav nkawd mam los ib yam li tias mus nyob mus ib kaum ntau hnub nkawd mam los kuj tau mas. Ho peb cov niam txiv tub ces peb nyob hauv tsev, hauj lwm ho npaj hauv tsev los peb mam ua. Li no yom, poj niam ces nws kuj tsuas hais li thiab xwb. Yog phooj ywg sawv daws na, tus ntawd ces yog kuv thiab poj niam thiab kuv txiv thiab kuv niam peb na yom. Peb ces tshuav peb cov no xwb na yom, cov muam ob niag muam ces yuav txiv tag li lawm, tshuav peb cov no. Tus no ces yog kuv niam na, nej tsis pom kuv niam ces kuv niam twb laus li no lawm, kuv niam twb muaj 60 ntau xyoo lawm. Kuv niam muaj 60 xyoo lawm, ho tus no yog kuv txiv na. Kuv txiv ces nyob no na yom, kuv txiv loj rau kuv thiab. Kuv txiv nws twb muaj 60, xyoo no ntshe ze ze 68 los 67 ntawd lawm thiab. Ib yam tsis ntev no ces kuv yuav tus tswv lub xeem nyuam rau kuv txiv tab sis tsis tau, yog xyoo no lub caij nyoog kuv nrhiav tau kuv mam li tus tswv yog txiv na yom. Ces no tus no kuv txiv, sawv daws ho pab txhawb nqa rau ntawm kuv tshooj YouTube li thiab yom cov phooj ywg sawv daws, qhov tias nej tsis tshua pom kuv, kuv niam kuv txiv ces nws kuj twb laus kawg li thiab na yom. Ces Xyoo no kuv yuav cia kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav mus ncig teb ncig chaw ua si pem Los Kiab, noj tsiab peb caug pem li xyoo mam los no na yom, 2010 los xib yim tej ko mam los na yom, ob tug mus nyob li kawg li kaum ntau hnub pem ces nkawd li los na yom. Ces yawm yij nkawd kuj tos tos cia cia siab thiab ces kuv thaij npai video no ib yam tso rau saum YouTube tom qab peb tej me tub me nyuam tau saib, tau pom pog thiab yawg lawv ces lawv thiaj paub tias pog thiab yawg lawv zoo li cas los na yom cov phooj ywg sawv daws. Ces saib ib pliag no peb mus li cas no ces ua rov thaij zaum txuas ntxiv rau nej xauj cov phooj ywg sawv daws na yom. Ces tham li ntawd na yom, tham li ntawd nej txhob tso kuv pov tseg thiab ces nej kuj pab caum caum ntawm kuv li thiab sawv daws na cov phooj ywg sawv daws na. Coj koj tso koj li thaub tuaj mas. Thaub tuaj. Lawv os tod tuaj kuv li los. Ces nej mam mus, kuv tuaj kuv li. Nqa los nqa tso thaub tau nqa tau. Mus no thiab. Mus tsis no. Mus kuv li. Mus txiv mus na, niam txiv mus na cov phooj ywg sawv daws na. Mus lawv mus na, tas no li mus, lawv mus ces ib pliag kuv li lawv qab no na cov phooj ywg sawv daws na. Tos tsheb rau niam txiv nkawd los ntxiv ua si pem Laus Kais no na cov phooj ywg sawv daws na. Tam no tab tom yuav tsaus ntuj 5 moos lawm na. Niam txiv nyob pem no na. Tus me nyuam ntxhais thiab tus me nyuam ntxhais hlob thiab niam thiab lawv peb tug mus na cov phooj ywg sawv daws na. Mus ces ua rau nej txhua leej txhua tus pab caum caum pab saib saib kuv thiab tus zos los no cov phooj ywg sawv daws na. Ces los hais li no yom, ces ntsib nej phooj ywg sawv daws li no es pab caum caum thiab saib saib li na cov phooj ywg sawv daws na. Ces kuj ua tsaug li ntawd cov phooj ywg sawv daws. Ces los ntsib li no, los ntsib rau lwm lub sij hawm rau qhov qab txhua leej txhua tus, tso nej txhua tus nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na. Nyob zoo nej.